Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gül. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bugün hazırlayacağım öksürük şurubu için bir tane soğana ihtiyacımız var. Soğandan bir kapak kestim. Soğanın düz durabilmesi için de alt tarafını düzelttim. Soğanın ortasını boşaltıyoruz. Herhangi bir aletle orta kısmındaki fazla soğanları alalım. Dilerseniz bir çorba kaşığı da kullanabilirsiniz. Soğan çok güçlü bir antibiyotiktir. Özellikle soğuk algınlığında, nezlede, gripte rahatlıkla kullanılır. Küçük çocuklarda geçmeyen öksürük krizlerinde soğan çok büyük bir yardımcıdır. 2 büyük diş sarımsak kullanacağım. Bıçakla sarımsağı küçük küçük parçalara ayırıyorum. Sarımsak güçlü bir bağışıklık güçlendiricidir. Özellikle küçük çocuklarda geçmeyen öksürük krizlerinde, öksürük ataklarında oldukça faydalıdır. Solunum yollarını rahatlatır, rahat nefes almaya yardımcı olur, karaciğer yağlanmasını engeller, sindirimi, hazmı kolaylaştırır, kan pıhtılaşmasını önler. Malzememizi soğanın içerisine boşaltıyoruz. 10 gram zencefil kullanacağım. Zencefil solunum yollarını rahatlatır. Özellikle bronşit, faranjit, astım gibi rahatsızlıklarda çok etkilidir. Doğal bir antibiyotiktir. Özellikle soğuk algınlığı, grip, nezle gibi rahatsızlıklarda zencefili rahatlıkla kullanabiliriz. Keskin bir tadı vardır. Bu nedenle tadını sevmeyenler olabilir. Az kullanmakta fayda var. Bu şurubu hazırlarken bal kullanıyoruz. Balın organik, doğal olmasına dikkat edelim. Organik bal bulamıyorsak normal bal da kullanabiliriz. Hazırladığım bu malzemenin üzerine şimdi balı dolduruyorum. Soğanın alabildiği kadar bal dolduralım. Soğanı ne kadar fazla oyduğumuza bağlı. Çok derin oyduysak biraz fazla bal alabilir. Bunda herhangi bir sakınca yok. Soğanın aldığı kadar dolduralım. Bunu 12 saat kadar bekletmemiz gerekiyor. Akşamdan hazırlayarak bunu sabaha kadar bekletebiliriz ve sabah kullanabiliriz. Çocuklarda ve büyüklerde günde 3 kere kullanabiliriz. Sabah, öğle, akşam yemeklerden önce bir tatlı kaşığı kullanalım. Soğuk algınlığında, gripte, nezlede, bronşit, faranjit gibi rahatsızlıklarda oldukça etkilidir. Çok kısa sürede sonuç verir. Kronik rahatsızlığı olanlar doktoruna danışarak kullanabilirler. Malzememizi sabaha kadar beklettik ve soğanın içerisinde bulunan bal malzemelerin suyuyla birlikte kasenin içerisine aktı. Hazırladığım bu şurubu sadece bir gün kullanıyoruz. İkinci gün tekrar tazesini hazırlıyoruz. Fazlaca hazırlayıp birkaç gün kullanmıyoruz. Her seferinde taze olarak hazırlayarak kullanalım. Yapıp deneyecek olanlara şifa olsun, afiyet olsun. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Bugünkü videom burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkürler.